Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, João Almeida, ba GMN iha nia knaar fatin Fomento Dili. João Almeida hateten, daudaun ne'e Timor-Leste la rejista ona kazu pozitivu COVID-19, maibé Indonézia liuliu iha provínsia Nusa Tenggara Timur. Kazu pozitivu ba korona aumenta ba beibeik no hamate ona ema ida. Tanba ne'e governu presiza estende estadu emerjénsia atu bele kontrola fronteira terrestre, hanesan mota ain, Oekusi, no mota masin Suai, hodi prevene transmisaun COVID-19. Relasaun ho desizaun Konsellu Ministru ninian, agora ita haree iha internamente, iha ita-nia rai-laran ne'e, la iha ona kazu pozitivu. Maibé iha rai sorin-sorin hetok aumenta liután. Liuliu rai ne'ebé viziñu ho ita, no fronteira terrestre ho ita, Indonézia. Ezemplu, iha provínsia NTT ninian, kazu ne'e aumenta, i rejista mós kazu ema ne'ebé mate husi moras ida-ne'e ninian. Entaun, primeiru ha'u hanoin katak iha duni nesesidade atu bele estende tan estadu de emerjénsia. Maibé kuandu ita aplika tan estadu de emerjénsia, mós iha ninia efeitu seluk ba vida sosiál ekonómiku. Portantu, ita haree mós vida sosiedade, komunidade nian durante krize ida-ne'e, preokupasaun barak liga ho konsekuénsia husi krize ida-ne'e nian. Tanba ne'e, bele iha duni nesesidade atu estende ba estadu de emerjénsia, maibé mós tenke reforsa kontrolu sira iha fronteira, liuliu fronteira terrestre ninian. Atu nune'e labele iha ultrapasa ou hakat fronteira sira ne'ebé ilegál. Aleinde ne'e, tuir João Almeida, estudante sira iha Indonézia to'o agora seidauk simu subsídiu husi governu Timor-Leste, nune'e nia husu governu atu prosesa lalais subsídiu ba estudante, atu sira labele sente iha difikuldade. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.